Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no yog ib hmo uas lub hli tab tom nra nra na, ces yog li kuv yuav los muab ib zaj khawv koob uas yog ua rau hluas nkauj qhia tuaj pub rau peb ib tsoom uas nyiam nyiam kawm khawv koob tau kawm thiab. Thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej leej twg tsis tau nias tiv tam kuv, nias like nias share rau kuv, thov nej ho mus nias txhawb nqa kuv thiab, kuv thiaj li muaj siab los qhia tej yam uas khawv koob zoo zoo los yog khawv koob leej li no tuaj rau peb ib tsoom Hmoob los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws tau kawm thiab. Ces yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zaj khawv koob no yog ib zaj khawv koob mab qus na, ib zaj khawv koob mab qus thiab yog zaj khawv koob Nplog xwb, thiab nws tsis ntau na, nws tsuas yog hais ob peb los xwb, nej kawm yuav kawm yooj yooj yim. Thiab zaj khawv koob no kuv ntseeg lawm hais tias yog hais tias nej kawm tau, yuav yog ib zaj khawv koob uas zoo thiab leej heev rau nej, thiab tsis pub nej coj mus siv ua dog ua dig na thiaj li zoo rau nej thiab. Thiab zaj khawv koob no kuv twb sim los lawm na, kuv tsis yog sim rau tib neeg na, kuv yog sim rau ob tug pas me me xwb. Kuv sim rau ob tug pas me me, ob tug pas me me yeej los sib npuab kiag ua ke. Thiab nws tseem muaj zaj thim thiab na. Thaum uas koj thim lawm, ob tug me nyuam pas me me ntawd yuav tsis sib npuab ua ke lawm, nyias yuav txav nyias mus nyob zoo li qub lawm na, cov phooj ywg sawv daws. Thiab zaj thim ntawd ces kuv yuav muab qhia rau lwm niaj lwm zaus. Yog hais tias nej kawm tau zaj no lawm, kuv mam li qhia zaj thim rau nej tom qab. Ces yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav qhia vib thim siv txog ntawm zaj khawv koob no rau nej na. Ces yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, vib thim siv los yog vib thim ua ces nej ua li no na. Yog hais tias nej xav toob kas ua rau ib leej tug twg ces nej ntsia ntsoov rau nws na. Ces nej muab nej ob sab xib teg ntawd coj los sib npuab ua ke, zoo ib yam li cov Nplog uas hawm hauj sam ntawd na. Ces nej tso nej cov ntsis ntiv tes kom los ncaj li nej lub qhov ncauj. Ces nej txheev ib zaj li ntawd tag ces nej tshuab ib pas rau nej txhais nej ob sab xib teg ntawd. Ces nej ib nyuag qhib los yog ib nyuag rua nej sab xib teg ntawd ces rov qab npuab nkaus li qub thiab xwb. Nej tsis txhob qhib heev heev thiab, ib nyuag qhib xwb ces rov qab npuab nkaus rau. Ces nej ua tsawg zaum los nws haj yam zoo xwb na. Nej yim ua ntau ces yim nyiam nej xwb na. Thiab piv txwv hais tias koj muaj ib tug phooj ywg es koj tus phooj ywg ntawd xav kom koj tus phooj ywg ntawd tus hluas nkauj nyiam koj tus phooj ywg ntawd no ces koj ntsia ntsoov rau koj tus phooj ywg, ces kom koj tus phooj ywg ntawd ntsia ntsoov rau hluas nkauj ces koj ua rau koj tus phooj ywg ntawd xwb ces hluas nkauj yeej nyiam koj tus phooj ywg ntawd lawm na. Koj tus phooj ywg ntawd tus hluas nkauj yeej nyiam koj tus phooj ywg ntawd lawm. Vib thim ua ces ua li no xwb ne tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv mam li qhia zaj khawv koob rau nej. Zaj khawv koob no nws yuav yooj yooj yim rau nej xwb, nej kawm ib pliag xwb, tej zaum nej yuav kawm tau lawm na. Yog li nej los mloog zaj khawv koob tau. Xa thu, xa thu, hias xuaj kas qhaub qhaub. Xa thu, xa thu, hias xuaj kas qhaub qhaub. Xa thu, xa thu, hias xuaj kas qhaub qhaub. Yog li tsoom phooj ywg sawv daws, zaj khawv koob no nws kuj luv luv li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej yuav kawm tau thiab kawm yooj yim, thiab thaum uas nej kawm tau lawm nej tsis txhob coj mus siv ua dog ua dig rau tom tej, es zaj khawv koob no thiaj li yuav zoo rau nej, nej cov phooj ywg sawv daws. Thiab thov foom kom nej kawm zaj khawv koob no, es kom yog zaj khawv koob leej thiab zoo rau nej, nej siv thaum twg nej ua thaum twg los kom raws li nej lub siab xav ntag nej cov phooj ywg sawv daws na. Yog li kuv los qhia li no rau nej xwb, lwm niaj lwm zaus los yog ib ob hnub tom ntej no kuv mam li rov qab los qhia zaj uas thim zaj khawv koob no rau nej sawv daws. Sawv daws nyob zoo.